Oh, yeah,
Үлкен рахмет. Бастамасымен Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті болып, түлегі болып шықтық. Мақтанамын. Рахмет үлкен.
Махаббат деп махаббат, махаббат деп махаббат.
La paura che avverrà, cosa vuoi che sia, questa storia ti farà, il tuo dolore che più dolce che ci sia.
Үлкен рахмет. Жақсылықтарына мың мәрте тағы да рахмет айтқым келеді. Қасымыздағы барлық бірге оқыған бауырларымыз, группаластарымыз қазіргі таңда биік дәрежеге жетіп, бәріміз бір концерттің аясында бас қосып, сіздердің алдарыңызда өнер көрсетіп жүрміз. Бұдан асқан біз үшін үлкен бақыт жоқ. Кезінде жатақханада бәріміз бірге тұрып, бірінші курстан екінші курсқа секіріп, екінші курстан үшінші курсқа секіріп сөйтіп, апайымыздың бастамасымен Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті болып, түлегі болып шықтық. Мақтанамын. Рахмет үлкен. Айман апай, рахмет сізге. Рахмет!
Thank you.
Thank you.
балық шығып кезінде жатақханада бәріміз бірге тұрып, бірінші бастан екінші бастан секіріп, екінші бастан үшінші бастан секіріп сөйтіп, апайымыздың бастамасымен Қазақ ұлттық өнер университетінің студенті болып, түлегі болып шықтық. Бір керемет әсер деп отырмын. Жақсының жақсылығына бір тасы қазақтар халқымыз негізі дана халық қой. Сол себептен халықты адамынан атты өтпей осы тұрған жерде университетіміздің 25 жылдығына орай ұйымдастырып отырған кеште Айман апайымыздың маған деген жасаған ұстаз есебінде көп деген жақсылықтарына он мәрте тағы да рахмет айтқым келеді. Осымызда барлық бірге отырған бауырларымыз, группаластарымыз қазіргі таңда биік дәрежеге жетіп, бәріміз бір концерттің аясында бас қосып, сіздердің алдарыңызда өнер көрсетіп жүрміз. Бұдан астан біз үшін үлкен бақыт жоқ. Кезінде жатақханада бәріміз бірге тұрып, бірінші бастан екінші басқа секіріп, екінші бастан Yeah.
Үлкен рахмет. Алла разы болсын. Құрметті ағайын. Әдемі төлпеден қуасын екерай, мен ұнмар тибуджи е. Үлкен әлем бойынша тыңдарман қауымды тамсандырып жүрген біздің өнердегі анамыз, Қазақстанның еңбек ері, біздің ең сүйікті ұстазымыз, қошеметтеріңізбен Айман Қожабекқызы! Сіздердің рұқсаттарыңызбен, құрметті ағайын, ұстазыма мың мәрте басымды үйіп тұрып, рахмет айта отырып, қазір сахнаның сыртында мына гүлден бәрін сіздердің рұқсаттарыңызбен табыстасам деп ойлаймын. Рахмет үлкен. Және де сіздердің ыстық ықыластарыңызды көріп, 30 сағат жол ұшып келгенімді ұмытып кетіп, жаңағыдай бір керемет әсерде отырмын.
для ансамбля «Скрипачей». Только для ансамбля «Скрипачей» дорогу дайте.
Армысыздар, құрметті достар, мінекей біздің студенттер қазақ ұлттық өнер университетімізге бүгін 25 жыл.
құрметті оқырмандар, мінекей қазақ ұлттық өнер университетінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған концертіміз өз мәресіне жетті, өте тамаша деңгейде өтті. Келгендеріңізге, қолдағандарыңызға көп рахмет. Күшті, супер, керемет оркестр менің ойымнан шықты. Димаш. Қолыш келмейді, астақ әрі
Сіздердің сабақ қаласыңызды көріп,
30 сағат жол ұшып келгенімді ұмытып кеттім. Жаңағы бір керемет әсерде отырмын. Жақсының жақсылығына
that he went in the dark, was the naked one. Just like before.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
жақсының жақсылығын айтып нұр тасысын дейді қазақта. Халқымыз негізі дана халық қой, сол себептен.
арманнан тұрады. Сәл жақындасың болама?